Hello, my beautiful lovers of Davido and Chioma. Our guy Davido has finally tripled his net worth. I mean, tripled his net worth as he signed a contract worth billions of dollars with the US company. Omo, no be small thing. Yes, so my beautiful people, so Davido don finally sign this multi-billion contract with the United States company. Omo, no be small thing o. Lagos State Governor Sanwo-Olu was there live. So Davido was present as the Lagos State government and this CIG Motors sealed a new partnership deal today in Lagos. My people, the height wey be say Davido dey go, he just going higher and higher every day. Everybody know say Davido na very hardworking guy. Ever since after he wedding, wey be say a lot of people dey wait, dey say, "Ah, Davido go relax, rest from all the stress of marriage." Omo, Davido no rest o. Quickly, he don enter jet, fly off with Chioma, his beautiful wife Chioma. They fly off to Atlanta, go do the show wey be say they don sign even before the wedding come. And since then, Davido never still rest. Na from one place to the other, from Texas to Atlanta to different places performing. In fact, this guy na very hardworking guy. Upon say he come from a very rich home, he doesn't even give chance. He doesn't give chance at all. He just dey work. Abeg, if una don watch my video reach this point, don't forget to click on the subscribe button wey dey below to subscribe to my channel. And please o, make una no forget to leave una notification bell on, so anytime wey I post new video, they go notify una. So back to the gist, my beautiful people. As hardworking as Davido be, the way wey I dey see Davido, e be like say after this music, if he don retire from music industry, the next place wey he go dey head to na politics. I dey tell una, my people, na politics na he go enter. Maybe one day all of us go sit down, go hear say Davido don become the governor of Lagos State. No be small thing o. Na good achievement be that o, my people. Na very good achievement. And then again, my people, Davido na very strong guy. You know say ever since wey this him wedding finish, this him baby mama wey they dey call Sophia, this girl never gree Davido make e rest. E just dey drag am different places, dey call out him name, refuse the custody, joint custody of the daughter. No be small thing. But amidst all this thing, Davido never break down for one day. He still dey do him work. He still dey love him wife, him beautiful wife wey he just marry. Who go marry Chioma come dey look all this thing wey dey happen for social media? When Chioma, this beautiful, beautiful, elegant queen, dey beside her, he no get time for all this thing wey dey happen around him. Anything wey be say Sophia dey do, Davido no get time for am. Davido go answer am. Na him cousins, him sisters, na him dey answer Sophia now. So Davido no get time for all those ones. Wetin he know now na him beautiful wife Chioma wey he marry, and the career wey be say he dey pursue, na wetin he know for now. And then again, his wonderful, beautiful, adorable twins wey be say Chioma give am, a boy and a girl. As they don talk say they wan make Imade come near Davido or the Adeleke family, ah ah, when Davido get other children from other baby mamas and him own twins wey be say e dey live with am for house, wetin e come dey look wetin dey happen for social media? So as e be now, my people, Davido is getting higher. E account dey read the billions now, my people. Una see as e don sign this billion contract. This is just the beginning. More is still on the way. More contracts still dey on the way for him, and I pray say the Lord go bless am and bless him family. All right, my beautiful people, our comment section dey open. If you know wetin you wan tell us, go there, make you give us your own opinion concerning this video. Abeg, if you never subscribe to my channel, don't forget to click on the subscribe button wey dey below to join this wonderful family. And please, make una no forget to like and share my video. Like and share my video. Thank you for watching, guys. Love you.